I ni wrth i'n diwygio'r system ddeintyddol gyfan yng Nghymru I wneud gwelliannau I gleifion a'r profesiwn. Yn sail i'r newidiadau yma, mae atal problemau rhag digwydd yn y lle cyntaf. Mae eisiau ansawdd gwasanaethau a gwella mynediad I wella. I ni'n gwybod bod atal problemau yn bwysig iawn o ran iechyd y geg. Os byddwch chi'n gofalu am eich danedd a'ch ceg, mae'n bosibl mai dim ond bob 12 I 24 mis fydd angen I chi weld deintydd. Yn hytrach na dibynnu ar apwyntiadau rheoledd bob 6 mis, ni'n sicrhau bod deintyddion yn darparu gofal ar sail anghenion. Bydd y capacity sy'n cael ei ryddhau gan y newid yma yn golygu bydd pobl sydd eisiau gofal parhaus gan deintydd dan y Gwasanaeth Iechyd a'r cleifion hynny sydd angen triniaeth deintyddol frys yn gallu cael y cymorth maen nhw angen. I ni wedi cymryd camau I wella ein gweithlu deintyddiaeth. I ni'n cynnig cymhelliant I ddarpar deintyddion dan hyfforddiant drwy gynnig codiad cyflog allai fod o werth 5,000 o bunnau am gwblhau ei blwyddyn sylfaen mewn practis deintyddol yng nghefn gwlad Cymru. Mae hwn yn beth sydd wedi ysgogi nifer ohonyn nhw I symud. I ni hefyd wedi cynnyddu capacity ein gweithlu presennol. I ni wedi newid rheoliadau oedd yn atal therapyddion deintyddol, hylenwyr a thechnegwyr deintyddol clinigol rhag chwarae rôl lawn mewn gofal dan y Gwasanaeth Iechyd. Ym mis Medi 2022, fe wnaethon ni hefyd agor Academi Ddeintyddol Gogledd Cymru gan gyfuno gwasanaethau deintyddol cyffredinol a chymunedol gydag addysg. Mae rhwng 12,000 a 15,000 o gleifion yn cael gofal deintyddol drwy'r Academi nawr bob blwyddyn. I ni hyd yn oed yn trialu uned deintyddol symudol yn Ysgol y Moelwyn ym Mlaenau Ffestiniog. Mae hwn yn rhoi cyngor ar iechyd y geg a darparu archwiliad deintyddol I blant. Mae tua 80% o practisau deintyddol wedi dewis gweithio dan y newidiadau yma, gan alluogi bron I 300,000 o gleifion newydd I gael at deintydd drwy'r Gwasanaeth Iechyd ledled Cymru. Dwi eisiau diolch i'n staff deintyddiaeth gwych sydd wedi gweithio mor galed I wneud hyn yn bosibl.